Isolni nambegipa katta. Mijal poraigipani tong·sa A·bachenga odhai 4, pod 26. Ia somoion A·bachenga odhai 4 pod 3-de matchotgnok. Ia A·bachenga odhai 4 pod 26-onosan dongaia. Ia somoio anga poraitna. Aro Setba depante ba·oa, ua uni bimungko Enos mingaha. Uno chacha manderang Jehovani bimungko mingchengaha. Ia somoio anga A·bachenga odhai 4 pod 26-ko matchote poraitaha. Ia somoion A·bachenga odhai 4 pod 3-de matchotaha. An·ching mikkangchide an·ching A·bachenga odhai 5-ko niangskana gita man·gen. Ia kattarang knatimsonggipa sakantina Isolni bang·a patiani dakchakanirang ong·china, sakantikon mitela.